Caban, banana. Caban, banana. Croeso i'r Caban Banana, lle dwi yn gofyn cwestiynau. Mae plant Cymru yn atab, ond fi sy'n gosod y thema. Fel, be di dy hoff air? Be di dy hoff faith? Cas fa sydd yn ia, be ti isio neud fel gwaith? Pa liw ti'n defnyddio i beintio? Wyt ti'n gallu nofio? Be di dy hoff dawns yn y disco? Caban Banana. Caban Banana, no. Caban Banana. Caban Banana, gar. Helo a croeso i Caban Banana. Efo fi, Gareth the Orangutan. Heddiw, gyda fi gwesteion arbennig, a fyddwn ni'n siarad am gwyliau. Be di hoff gwyliau chi erioed? Dwi'n mynd ar gwyliau i fi Island. Blue Stone. Blue Stone. A be di Blue Stone? Wel, mae yna pwll nofio, a maen nhw'n galw fo'n Blue Lagoon. Tenerife. A mae yna bunk beds yn y hotel. Dwi'n mynd licio bunk beds. Ma' nhw'n dychryn fi. Wyt ti'n gallu dweud y enw ti? Gareth? Wyt ti'n gallu dweud pa anifel ti yn? Orangutan. So yw'r ffrindiau fi yna, so nathon ni wneud castell allan o cushions ar y soffa. Gwen, beth ti'n neud? Sa chdi'n licio mynd i bo man ar y wyren? A mae yna tren yna. Ti di bod ar tren, Daphne? Ie. Ti'n licio mynd ar tren? Ie. Be di hirach da chi di bod mewn car? 10 awr. 10 awr? I zoo. I zoo? Meisi, lle mae Gwyn? Fi ddim gwybod. Pryd a lle oedd gwyliau cyntaf chdi? Croatia. Pam roedd fi'n nes i mynd i Gymraeg? Unig peth fi'n wedi bwyta oedd hifnia a chips. Hifnia a chips? Ie, mae hwnna yw unig peth dwi'n wedi bwyta yn fyna. Dwi wedi bita malwan. Ti di bita malwan yn Ffrainc? Ble. Oedd o'n rhaid wneud, actually. Mae chwaith fi wedi trio malwan. Oedd nhw'n slobbery. Oedd hydfyd, oedd nhw'n teist fel garlic. Fi wedi mynd i Disneyland. Disneyland? Ie, a fi wedi gweld Mickey Mouse. Ti'n gweld Mickey Mouse hefyd? Fi wedi mynd i Disneyland too. O, na ni jyst cael ymlaen. Os ydych chi'n mynd ar gwyliau wsos nesa, be fysach chi'n pacio? Chips. Chips, ia, dewis da. Paco dillad. Dillad Holly Bobs. Sa'ch di pacio gwely? Na. Teddy. Teddy? Pa Teddy? Penguin fi. O, be di enw penguin chdi? Pengi. iPad a toys. Fi di troi shorts mewn. A fi di rhoi t-shirt mewn. A goggles i nofio. Dwi'n mynd i Lake District. O, braf iawn, beth sy'n fanna? Cyn cynnwch. O, o'na monsters na? Na. Na? Mae yna un monster mewn tegid. Oes, yn llyn tegid? Ac enw y monster ydi tegid. Mae'n gallu bita ti. Ydi o? Ie, humongous. Fel, Be mae ta? Orangutans? if mae'n gweld rhywbeth yn symud, mae'n mynd i fel beitio fo. Waw! Mae'n wedi gweld o beth. Na. Be oedd peth gorau oeddech chdi wneud ar y gwyliau? Mynd i'r water park. Do. O'na slides? Ia, fel na oeddech chdi? Nofio fel na? Nes fi mynd i'r biggest water park yn Crete. Wow. Oce, faint o fawr oedd o? 110,000? Oedd o'n fawr iawn. Really? Faint o pwll nofio oedd yna? Dwi'n meddwl oedd yna 5. Oedd yna Olympian size. A mae yna un efo flashing lights. Ia, oedd o'n fflachio? Ie, a oedd yn o'r iawn. Ie, a fi wedi pwysio mam a dad mewn i dŵr. Di pwysio mam a dad i mewn i dŵr? Ie. Lle ti wedi bod ar y wyliau? O, cwestiwn da. Dwi wedi bod i chwilog, achos mewn carafan. Efo nain fi. Waw!
Waw, lwcus da. Ydych chi eisiau dweud hwyl fawr? Ta-ta. Ta-ta! Hwyl fawr. Ta! Caban banana na.